Ya, dari Bapak Rudi. Dipapanjang 20 ribu ka lagu nan iko. Nan partamo, salam-salam nan bagurau, samalam suntuak. Kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo. Dapek salam dari Pak Rudi. Kalau dicaliak di padang patang, iyo agak cerah, singgo danau malam kini mah. Itu pasan dari Pak Rudi. Oh. Dari airport, dipapanjang 10 ribu lai. Oh. Sia nan ka sadang bulan? Nan barampek ko nan ma kan, ya, Bang? Hah? Ado cilalek, harus lah. Ya, ado pakai cilalek ko, nah? Ado, ado, saya. Dari Singgo Danau. Airport. Airport. Hah? Airport. Oh, sabalum nan pakai cilalek ko, nah, ya. Sabanta, sabanta, Rosa. Oh, ka ma ka datang? Ya, dari kamanakan datang. Tambah papanjang. 5 ribu lai ka lagu nan iko. Ucapan selamat datang kapado rombongan grup Inyiak 55 nan dari Bayuang nan baru tibo. Ya, silakan marapek, samo-samo ka dalam kito duduak. Tanpa tidak malupa, samo dalam duduak. Baru ni. Dari Bang Rudi, dipapanjang ka lagu nan iko dulu. Kalau dicaliak, agak tambah manih urang Singkarak malam kini ko. Mungkin kadang-kadang salek dapek dari Singgo Danau tadi ko. Itu pasan dari Bang Rudi. Oh, Bang Jorong. Tambah pulo 5 ribu lai dipapanjang. Dia pulo, Amelia agak serabu. Tolong ya. Oh. Dari kamanakan datang. Kalau dicaliak, Amelia malam kini agak kurang goyangnyo pado nan biaso. Batanyo ka Amelia, kurang sehat Amelia? Batanyo kamanakan datang. Ambo di Maninjau, Zaki, siap lah, nak. Oh, nah. Dari Saparudi. Ya, dari Parudi. Bawa pasan ka Yati baliak. Kalau nan kini ko, insya Allah dapek duo urang nanti. Sabab kan baa itu, nan Singgo Danau ko, lah panen pinang, jo panen karambia. Manga ka dapek duo, dapek tigo, kan bisa beko urang. Dari Parudi. Siko Danau, sanang patah hati. Kok ado tanyo, kakanda Kudigar malam kini. Barampek nan nak dendang madindang malam kini ko. Asia nan mancaliak sabananyo, mangko capek bana tibo di siko. Ko tanyo untuak kanda Kudigar. Ah, tolonglah jadikan, buliah nak sanang pulo ati kami malam kini, ya. Hop. Dari kamanakan datang, batanyo pulo ka Siko Danau. Baa kok patah ati Siko Danau, lai buliah nan indak tibo nak. Ko pasan dari kamanakan datang. Kok malintang masuk ka dalam. Iyo, buliah main Roni. Ko pasan ka Mantari. Kudigar, mangko capek tibo di siko, mancaliak yayangnyo Siko Danau, dek lah lamo indak basobok. Itu pasan tadi, Bang Rudy. Hop. Ya, dari kamanakan datang, kami ucapkan selamat datang kepada anda untuk masuak area gurau kito malam kini ko. Hop, Mantari. Dayang nak kamari, Dayang. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lah pueh mato mamandang, ati nan arok dah arok sampai, sampai ko ka manunjuak urang, ati nan arok dah arok sampai, sampai ko ka manunjuak urang. Betul, Tasari, Mantari. Bapasan ka kanda Kudigar. Awak yo heran bak kanda Kudigar. Taradok si Anti ko, satiok baganti nomor HP tu, di Siko Danau ado se taruih. Aneh lewat nan lamo-lamo juo lai. Nan baru indak ado doh. Bagi-bagi lah Siko Danau. Oh, tadi baru ni. Jaleh urang Singkarak dah bapeh lah deh. Cek lah, Mantari. Kato jawek, iyo tu Mantari. Nomor HP nan baru si Anti ko, dek Siko Danau nan ado tu. Alah awak mintak, ndak namuah nyo agiah tu. Ah, kalau diagiah, nomor kan salon nan diagiah. Iyo, tadi Marudi, bapasan ka Adang. Adang baa ko Adang, baa kok mandok-mandok tu Adang malam kini. Tandonyo, ati indak barubah, di putiah pun indak baragi. Samo-samo di muko ko lah kito duduak. Manga mandok-mandok Adang di balakang tu. Itu pasan dari Marudi. Maaf, Mantari. Pasan pulo Mantari ka Adang. Jan mandok-mandok jo Adang. Kok sayuik piluru Adang, kamarilah duduak Adang, lakek Mantari. Ado tambah pilurunyo iko tu. Ati ka manimbak jo Adang lai. Oh, dari Adang. Dipapanjang 10.000 kalagu dari ko. Nan partamo, ucapan salam salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kakawan sapagurauan. Indak basipak jo basisiak, indak baiko jo babateh, tapi salam dari Adang. Sudah itu, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan ka Marudi. Mangkonyo Adang mandok-mandok di balakang ko Marudi, nan Adang ko paibo ati. Itu pasan dari Adang. Oh. tambah panjang baliak. Nan baju itam, batigo baju itam, baju itam nan ma kini, Pak? Nan bukan baju itam suruah manyanyi. Oh. Ya, Tari Mantari. Kalau masalah bacinto, ka dikatokan. Bacinto jo jando, dari pulo jando nan indak baranak, sampai jando nan banyak anak tu lah awak cubo. Cuma nan gilo jo bini urang, iko nan sansai awak di nah. Itu pesan Tari Mantari. Dari Adang, tambah 10. Kato bajawek, gayuang basambuik. Bapasan ka Bang Rudi. Oda Rudi, di siko mangko taibonyo ati Adang. Sudah baiyo, atau baindak pulo lai. Siko mangko taibonyo ati Adang, kan? Bang Dipa. Oh. Batanyo ka Mantari. Kok iyo batua itu pangakuan Mantari? Sia tu kekasih gelap Mantari nan jando tu? Oh, tu ya, Dang. Tambah pasan dari Adang ciek lai. Pambujuak tangih Adang, paubek ati nan ibo, babawo juo kamanakan Adang jadinyo. Tu pasan dari Adang. Dari Inyiak 55. Dari Inyiak 55. Nan kamari kasadonyo malam kini ko, pai maliek bini urang tu kasadonyo ko. Aku pasan dari Inyiak 55. Pai maliek bini urang tu. Tapi bini awak tu tingga. Oh. Nan satau awak Mantari, nan kekasih gelap Mantari ko, iyo bini urang kasadonyo. Nah, apa Mantari? Kalau nak manena sabanta ko, sia namo, di ma rumah, Adang lamar urang laki, aku tanyo Mantari. Oh. Bapasan maningga ciek, bapasan ka Inyiak. Tamasuak jo Inyiak ciek, Inyiak. Tapi Inyiak pulo nan kituanyo, nan gilo ka bini urang ko. Asal inyo dapek mancaliak bini urang, bini awak, bia lah tingga. Oh, tadi ada. Oi, Kak. Tadi ada. Tolong kamanakan. Tendangkan setiap kamanakan. Nah, jan pai buat ibadah jo. Ada. Hijau. Oh. Dari Inyiak 55, lah baliak pulo angkaknyo Mantari. Lah ka disuruah pulo nan pakai baju itam ko naiak. Lah nak batungga pulo urangnyo. Ai ko pasan Inyiak 55. Lah nak batungga lo Mantari. Yalah, kito bapanjang dulu. Karato Pasaman. Oi, tiok kandak lah didendangkan, bagurau awak samalam nangko. Jikoknyo namo ka ditanyokan, si Olive bana tasabuik namo. Jikoknyo namo ka ditanyokan, si Olive bana tasabuik namo. Sabanta, Olive. Ini Mantari. Kan kamera kayak gitu, ya. Oh, ada jempang. Kato jawek, tadi Mantari. Oh, jadi nan iko, nan Olive di ladang tu. Cuma batanyo pulo ka Olive ko, lah bara urang lakinyo Olive? Aku tanyo tadi Mantari. Oh. Dari kamanakan Adang. Batanyo ka Singo Danau. Kalau dicaliak, Singo Danau malam kini ko, bako tapana sajo Singo Danau. Ah, kira-kira yang tajadi. Bako pana sajo di Singo. Oh, kato jawek dari Singo Danau. Kato bajawek dari Singo Danau. Baa ka indak ka tapana pulo. Oh, kamanakan Adang. Kecek Mantari. Ado iko si Olive Piladang, kecek tu. Tapi tapana pulo awak. Lah jaleh urang Solok dikatokannyo Olive Piladang. Dari Bidika, bapasan ka Singo Danau. Kalau dicaliak panampilan Singo Danau malam kini ko,